Kalian kok batuk-batuk? Gimana lah bang, lagi musim hujan, gak enak cuaca ya kan? Iyalah memang musimnya. Kasihlah kami duit biar sembuh. Ayo di mana? Walah, kau sama mama kau sama aja. Udah, nah, ini duit. Pergi dulu sama mama ya, cepet. Nah, Hah, kayak gini kami gak batuk ya? Ih, makasih sayang. masih batuk juga nya?